Ketami saking leluhuré, dané maosang, anak alitipun taler marasa seneng tur gegiras sajeroning ngwantu saha nyarengin pamidabdab sareng yayarena pinaka pahan sajeroning nelebang ajahan agama miwah budaya malarapan ngaryanin banten. Ada anak-anak di rumah untuk memaknai Hari Raya Galungan, terus memang belajar untuk metanding gitu ya, metanding, belajar menjahitan, apa artinya Hari Raya Galungan itu, untuk melawan adharma melawan adharma gitu aja. Oke, untuk apa nama jahitannya ya, menjahitan gitu. Bersih-bersih gitu aja untuk di bajang itu aja. Responnya anak-anak positif aja, melaksanakan apa yang diberikan, ditahu. Harapan Galungan Kuningan semoga semua apa yang kita harapkan. Pamargi inucap kaptiang sida dados pahan sajeroning pangupaya nglestariang budaya saha ngukuhang rasa pasikian keluarga, pamekasnyané sajeroning nyanggra pangrauh rainan jagat Galungan miwah Kuningan majeng umat Hindu ring Bali. Bunga Widrayani, Bali TV. Pamiarsa, ngwentenin budaya sekolah sane aman dados pahan sajeroning manggih wewidangan melajah sane ramah anak. Indike inucap kawedarang Sekretaris Daerah Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Edi Mulya ring Denpasar. Sekretaris Daerah Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Edi Mulya, ritatkala nyelehin sapisanan dados narawakya ring MPLS ring SMP PGRI 2 Denpasar, inggian ring sekolah inucap, kacudi dados silih tunggil role model antuk ngwentenin budaya sekolah sane aman. Edi Mulya nugesang, pinaka Ketua Pokja, Parikrama Budaya Sekolah Aman tur Nyaman, ngicen apresiasi MPLS sane sampun mamargi, nenten wenten kekerasan fisik utawi praktik perpeloncoan ring sekolah, dane nyobiahang majeng siswa anyar sapisanan nyarengang peserta didik, mangdane sida nelebang pepitu kebiasaan anak Indonesia.